Oh mon enfant, si tu savais combien pour toi brûle la flamme de mon amour, si tu pouvais tendre l'oreille de ton âme, alors je te dévoilerai le plus sublime des mystères. Ton cœur tout assoiffé boirait à la source qui désaltère. Si tu pouvais tout écouter de ce que veut te faire entendre mon cœur qui pour toi était dès le début un père tendre. Quand avant le commencement, avant le don de ma lumière, avant même le firmament, avant la création première, je te désirais et aimais et te portais au plus intense de ma pensée où je formais de te donner à l'existence. Je te désirais et aimais et te portais au plus intense de ma pensée où je formais de te donner à l'existence. Pour toi ainsi j'ai façonné de mes mains cette terre immense, et avec soin lui ai donné de quoi nourrir toute semence. Pour toi j'ai fait surgir les eaux pour irriguer toute la terre. Dans les hauteurs des cieux si hauts j'ai suspendu des luminaires. Le soleil et la lune qui lui je les ai forgés dans ma gloire. Hors du jour argent de la nuit qui traverse pour toi l'histoire. Avec amour dans ma bonté pour te donner ta nourriture. Pour toi avec soin j'ai planté le beau jardin de la nature. Dans les arbres sur ton chemin, dans les feuilles donnant leur ombre, j'ai mis à portée de ta main des fruits savoureux en grand nombre. Pour toi sur la toile des cieux, avec le soleil, les nuages, afin d'émerveiller tes yeux, les inviter au grand voyage. J'ai peint des soirs d'un rouge ardent, des aurores éblouissantes, semblables au feu tout débordant de ma poitrine frémissante. Je t'ai donné la voix des vents, leur cours le chant des rivières, et j'ai peuplé d'êtres vivants, donnant vie à la matière. Forêts, fleuves et océans, où de ma voix toute puissante, j'ai appelé du noir néant jusque à la blancheur naissante. Dans sa grande diversité, la vie, oui la vie elle-même. Vois-tu vraiment l'immensité de ma bonté pour toi suprême? Bois, plaines, montagnes et mers, voici la création entière. Voici pour toi tout l'univers que j'ai donné à la lumière. Je me suis formé pour nation, pour toi toujours un peuple en marche. Et dans ma grande compassion, Abraham le patriarche, plus que les étoiles des cieux que j'ai formées en abondance, lui ai promis un fils précieux d'où lui viendrait sa descendance. J'ai fait connaître mon pardon et dans ma grande bienveillance, oui, j'ai multiplié mes dons et le nombre des alliances. Ainsi donc parmi les nations, délaissant les grands de la terre, j'ai montré ma prédilection aux plus petits, aux grands mystères. Oui, parmi des peuples nombreux que tous, ma bonté a fait naître. Au simple et humble peuple hébreu, j'ai voulu me faire connaître. Des pharaons, des rois puissants de leur folie et de leur rage, qui fit couler bien trop de sang, j'ai libéré de l'esclavage. Mon peuple aimé, j'ai pour lui ouvert dans la mer un passage. Si grand prodige aujourd'hui, en comprends-tu le vrai message? Mais encore plus que tout cela, pour toi dans une humble demeure, j'ai envoyé de l'au-delà lorsque enfin fut venue l'heure
Un ange de feu éclatant annonçait l'approche naissance qu'attendait depuis longtemps la Vierge dans l'obéissance. Un soir dans une froide nuit, le beau mystère se dévoile. Une lumière ainsi à lui, je fais apparaître une étoile. Loin des puissants, des orgueilleux, voici la Vierge mais au monde. Le don de mon Fils merveilleux pour que la grâce en toi abonde. Voici les anges étonnés qui dans la nuit chantent ma gloire. Voici pour toi ce nouveau-né endormi dans une mangeoire. Voici que viennent les bergers tout éblouis par la louange, pour voir l'agneau à protéger tout emmailloté de l'ange. Bientôt mon enfant bien-aimé, parole vivante éternelle, jaillit de mon cœur enflammé, portera la bonne nouvelle. Mais avant tout vivant caché parmi les hommes de la terre, ma sagesse sans rien prêcher, tout unie au cœur de sa mère, travaille en humble charpentier à Nazareth dans son village, déjà conquiert le monde entier en me rendant par là hommage. Mais pour toi dans ma charité, voici mon cœur brûlant le presse, à répandre l'éternité bienheureuse de ma tendresse. Allant vers Jean dans le Jourdain pour se voulant la renaissance, il plonge dans l'eau quand soudain je fais entendre ma puissance. Pour toi dont mon cœur s'est épris pour t'arracher à ta misère, pour toi au désert mon esprit le pousse à vaincre l'adversaire. Suivant tous mes commandements, tout ce que l'amour lui ordonne, voici qu'avec empressement pour toi son cœur toujours se donne. Pour toi ma gloire s'inclina, déversa le vin de l'alliance. Quant aux noces de Cana, Marie le prit avec confiance. Ainsi son cœur en oraison pour toi toujours sans cesse opère des miracles, des guérisons, suivant ma volonté de Père. Allons chercher dans mon amour les tout premiers de ses apôtres, les appelant à voir mon jour pour le faire voir aux autres. Il va prêchant sur le chemin, commence ainsi son grand voyage. Tendant sa secourable main, il va dans villes et villages. Près de son cœur viennent nombreux les égarés et les malades, partout guérissant les lépreux dans la chaleur d'une accolade. Partout sur toute infirmité, penchant son cœur dans la prière, aux yeux atteints de ces cités, donnant l'éclat de sa lumière. Il fait retentir mon secours et sa voix ouvre les oreilles. Alors donc entendent les sourds et les muets ou mes merveilles. Il pardonne aux repentants et les paralysés bondissent. Les pharisiens grincent des dents et les pauvres se réjouissent. Ainsi partout les égarés reviennent à mon cœur en flamme. Tout contre lui vient se serrer, ainsi la misère des âmes. Avec toutes ses guérisons, il enseigne en paraboles, pour délivrer de leur prison les cœurs enchaînés aux idoles. Pour les bienfaits de son amour, tous ces miracles en grand nombre, beaucoup lui donnent pour retour que la pierre de leur cœur sombre. Pour les bienfaits de son amour, tous ces miracles en grand nombre, beaucoup lui donnent pour retour que la pierre de leur cœur sombre. Qu'ils dans leurs mains parfois si fort comme l'averse de l'orage, voulant faire pleuvoir la mort dans la dureté de leur rage, empoignent pour le lapider cette lumière qui éclaire, mais sur eux seuls ils font gronder ainsi le poids de leur colère. Dans son cœur rempli d'ardeur, rempli de l'amour véritable,
Il vient chercher les cœurs pécheurs, oui, en prenant place à leur table. Quand Lazare malade mourut, que ses sœurs versèrent leurs larmes, alors pour l'homme est apparu l'amour de son cœur plein de charme. Pleurant la mort de son ami, bientôt sa compassion commande que je réveille l'endormi qui se relève à sa demande. En sacrifice pour s'offrir comme un agneau à l'abattage, tout déterminé à souffrir, il endurcit son doux visage. En roi humble, doux, glorieux, porté sur le dos d'une ânesse, il avance majestueux pour accomplir la promesse. Vers la mort il marche à grands pas, la Pâque approche et au cénacle il fait préparer le repas où aura lieu le grand miracle. Voici il partage le pain, se donne à toi en nourriture, et verse ainsi pour toi le vin, changeant lui aussi de nature. Et afin de te secourir, alors voilà est venue l'heure pour lui de souffrir et mourir, pour te mener à ma demeure. Dans le jardin des oliviers, suant du sang à l'agonie, portant le poids du monde entier, avec douleur ainsi il prie. Oui, afin de te racheter, il offre toute sa souffrance, et de ton cœur révolté pour devenir sa délivrance. Il endure la dureté, subit le poids de ton offense, afin au jour de fermeté, au pouvoir prendre ta défense. Je lui porte dans mon amour un ange qui le réconforte, mais bientôt arrive à son tour dans cette nuit noire une escorte. Alors Judas, pour le livrer, dans sa folie ainsi l'embrasse. Alors son cœur en est navré, pourquoi refuse-t-on ma grâce? Devant les prêtres et les rois, bientôt on le fait comparaître. Voici que s'approche la croix qu'il désirait de tout son être. Mais avant elle, il est battu et flagellé, on lui tresse. À lui que l'amour, revêtu du beau manteau de ma tendresse, une couronne pour l'humilier, faite d'épines pour sa tête. Voici ce gosse par milliers, les démons, fais-nous le prophète. Voilà de pourpre et de sang, son corps couvert de meurtrissures. Son aspect devient repoussant, il n'est que souffrance et blessure. Alors s'approche enfin la croix, ainsi il mêle au bois sa sève. Et si sous son poids, par 3 fois, il tombe encore, il se relève. Pour gravir le Golgotha, tout son amour pour toi se montre. C'est toi qu'il porte dans ses bras, te blottissant ici tout contre. Ses épaules comme un berger portant la brebis égarée. Voilà tu es son protégé, son épouse, sa bien-aimée. Enfin voici est élevé comme un pont entre ciel et terre. Mon fils, afin de te sauver, on croit sur le mont du calvaire. Et là encore est insulté celui qui tout entier se donne. Mais dans son cœur fou exalté, dans la souffrance, lui, il pardonne. Un des larrons cloués en croix, si près de la miséricorde, demande au plus humble des rois une chose qu'il lui accorde. Les bras ouverts, couverts de sang, voici que le psaume il proclame. Dans un cri d'amour tout-puissant, enfin, pour toi il me rend l'âme. Une lance encore s'élançant, ouvre son cœur et sa poitrine. Il en jaillit de l'eau, du sang, enseignant toute la doctrine. Et les soldats veulent tirer au sort son habit, sa tunique. Voici pour toi, oui, j'ai livré à la mort mon fils unique. Et les soldats veulent tirer au sort son habit, sa tunique. Voici pour toi, oui, j'ai livré à la mort mon fils unique.
Voici pour toi, oui, j'ai livré à la mort mon fils unique.